Hemen selfie moduna al. Hemen selfie moduna al. Hemen. Çekledim mi? Yolun açı beni alır da. Yağmur. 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 Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Haber verdiğimiz gibi dün akşam Yağmur Yüksel'in tiyatro sahnesi vardı. Yağmur Yüksel annesine sarılırken duygulu anlar yaşadı. Biz de anında görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.